Hi good people, karibu sana bancho baligiriba INKA TV. Ero twikire ase enseme ya Sameta Mokorero ward. Twatorero yo minto Gladys, unyare ko baga gotwaro bolema ase miake menge. Na nyete ko baga gosirio mogako egotebekana ngane sumu abekeretu. Twachire gaiga ko bana motigete na bana sita na ine na bwate emechande menge sana. Tumanye nga kiagendrete nga kiakonyore ndagera nga kiabana bago soma. Na kitu achire nkaya tumanye asitoko mokonya. Biyole baba. Mbuya mona. Asemeta nkikoroko. Gladys marama gutu. Gladys? Marama gutu. Gladys indi wachita somo chiyo. 2004. 2004. 2004 yaiga ngai momento no mogako. Ipara. Ipara. Arafu mogacha mpaka somochi. Ngacha mpaka somochi. Gladys ndoche mbiyuko kwana nkikiabete mpaka boniga amaguraka agataire kwabere mpaka gwasinyirgo gotara. Anje timate kiadeta kanyo abana bounce people ya. Abana bounce people arambare ngobwata. Abana sita. All right. Kanyo abana buya. Kanyo abana buya bounce people. Ono mutuka chako ngati buka. Ndi mutu chakitku wati. Tu eri kanyo taban 2010. Kanyo tumana wo mwelio. 2010 arafu mutu cha kuwati bosayo ngando gembo ngatomo songo. Yes. Kero waika nyagitari mburere kibago tebetinga kwa wari boyo bone bwansinga physiotherapy bono bunoriga nkuigure borurande ya gosi ko imoka utenena nyagitari ringana ryo moro watatunya no munyagitari ngentoki mbanta betukeneza watatira nenka mbuyo ngatagandaka nkabere gode weekend turatiga asinini turatiga gu kero kwa tumondo umutangani ni yuri mwaka orenge 2004 kuri 2004 mbya kwa renge 5 mbya kwa renge abana bonse pikwa nyote mbya barenge egaikira 2010 okaremara gosoga cha kurwara ngacha korwara umutu wachakonga korweri tute igo moto chakitku watu mwaka oyu na okaremara mwaka oyu ntabinge story mugakogo kurwara mwaka na go supported team mwaka ogo nware omwaka na taiyo diri gocha na tabento korangira nyagitari boso ngo no game ono mwaka nako twa omwaka uri muteyo watata mwaka uri wetu mu 2020 bana batomenya taigo tukora nchara twaboka twasa nababa sana batokanyo bwato tokanyo gento ikere tumu wako ugukwa sumu abekere sumu. Okay, pole sana akangira abana emoka taramwaruke emyaka irenga mwana mukabwata emyaka sta all right. Mancho muri INKA TV story ndonga tukunyobwatia na kwanya na nkiabete nkikegendrete na ngaitora korobo konyo boiga nkina kitora koreto konye familia inyura neto tebiga ainayo Omosamaria ora konye enkiyiga naki mbokonye kiara igwa kiagera otebenga mwakoje ni gasiro mwakurieta amutienyi Ogatatu ine historia na nkoboneriga konya oyo mino karoche baba abana baho baikire gose bakire skuru ayebono mechando kyo gwetekera abana baba le skuru
abana mechara bagotara nemenge imbari koko yugo chai bamakonde skuru bao charanchi baila naiko Moscow ne mosanta yorato konra bakwene skuru bono ingo gucyukurusa inyomba ambo yo konusa inyomba chine papa sana nabara chinyomba banyo nkorera bandusa inyomba iyo kero bataracha nori nyomba litukorima nande nyomba litukorima nsachinde bakoretire sko gaiga nakuruswa gango gucyukwira ukinyomba kuri mbere yato bankwagura for instance muna tuwacha nabankwagura okwagura ukinyomba akini kurugitandiko tokonyana gwika go chance aya nababa nabakombwata kaya bachire school bambeka nsali nagura gocheisiko kero kende bamate bande kero kende chief kero kende MCA namaite kyo gwetera MCA umbatra tete wicha ewichenga yere ewicha ya sarigete nande tiyare nge wicha gete wicha gete gana kumete na wotora serinde yare chiba go tiyare nge wicha original okay ego kumani med all right maybe nandi nakuburi baba kero we kirase state yiga abana bachire skuru kero kende watebe na mbali koragira nakimo go survive nakibona yo go survive nyomba naba korara twaremera ni butaka na korma mintari kene nane chanto nyuti baka bana ranzi twabaye gombaka bakona muraragira kende yons smart kende yons mwana wo kimekerenga bwat miaka 6 Mbore unit yari. Pre-unit yari. Wote miaka 6. Okay. Abana basadi GBS yamata. Uniform babuhati. Timbwati ase nkorara nane kibisi. Tubwati asokorara. Nane kibisi timbwati. Nonye note nono brangeti tubwati. Nono brangeti. Iko tubwati bararo. Nko ebisiereza. Bakamambi. Na bana babwati lana sabakora. Kero kende yamatendete yo ya chire itete kokonya yose yarorime chande yiga mo cancer ko kusanya bo chikora na toto moito yoga choka kata bana bango survive yo Mochumurieri mangana na makong kero kende nabera abakong no kuburiri swali cyagera ekene noroche aibieka noroche bicha nana kiere aibieka noroche na kiamangana yari negento kyogo kumia negento gekogechia asengencho ibintu bindo tanyare kweresa na kumanya ine ainonyorega siringi kao kamia kao nsa chindonyore kende yonskia wigage okonye munabona igamba bwat KBC na guno brangeti babwat kende yonsi ine omwanchumurigereria nigontegete kosabe ni epilinko bekanga konyo mino karoche kare moyo woni katina bori so lindege igaturamana ki ine aranyore ndagire yiga ye aranyore wheelchair yega na kiago kora ebinte byonse bimokonye baba bono iga karokende kwanyore wheelchair yega osokonyore ndagire yiga nonyare kuruga abana bakoruga none kurangara abana banduge nyambayo chine ipachire ga chinduga abasana bakurugera abasana bagocha kai baruge ranchi bambegera abatayina kenengiyo bambegera okay igo no kuruga tokunya kurugira ibyo komanya abana bakonduga banga none wesibi to ka wesibi ngo sibi ogo sibu nabana bawo all right kerokende mbokonyi kyora atake kuru asomonto kurigirere tiboniga akita gete abana bande school nebintu bakobeka mabwate byakoraja talking of this doche songo mbyo kwana school ngai kwasomonto gaika nje so maternal secondary school yosomete irondi secondary school baka form 4 nganyore C+ nganyore umuntu uyu ante bini to gachayo muka mwaso asenyo mege tukara sinde family mukwasi family DJ tukwanda inganende umwako gatayo boniga ne unango sasingina nguchori kwagende check up nyagitari kwanya nyagitari
okore check up nakyo wika paka paro kwa makonde check up ko n'abantu osaba abana abanga nande narwara last month mutungo ngati bakambuko mpaka para sonya kangira town chana wono ingoyo ko wetu chipara abantu kiaba specific nanya che ni moise komento yo ya mate yao chini bachiao mwana ona fayo mata bagansi okay mbure ko kwa rwarte omutungo ngati mbure ko tambo motuki malaria yanga pimu batanga mutu kwabe bagampima bakangane ngeyo kwa Mario chintatari okay right manchwa mo murigelio INKA TV timbu atinga nali ndi yonsi na bori asebire biga timbu atukende yonsi na kwana sechinga kibune chiga egente komo yukanko gusaba nikeiga tafadhali konyo mino karoche uswacho iga Gladys niga gusaba nga Gladys mararengo niga gusaba nga kwaren konyora neba ne mattress oburangeti ne wheelchair n'abana bagende school ine abana beiga bakonde school na bwetaya ya mambia tiango tokonyo minto karoche yo minto kale moyo anayi Musamariya omuya Nyasaye atumire go chagaiga mokonye konyo mino karoche omwanchu murigeli nigonde na omwana kukumarita mwana yiga n'omwana okalengole umwana okabere asomo chiyiga nigo kero twachaiga twatebuna nigenda ruche uchusibi cyanga cyamama mwabo ni cyabana babo inda abande baterega yiga ucokora ki uchikolenda achikolenda mama mwabo marita mekere ngo bwat 14 years aye kwa bina mama kwa omoreka rege asimya kirenga myaka emenge muno munayo umwana umwisike gose kwa bina mama mino mechando kimogwetera twetera amange toguru skuru ndiko nyarandagera twira ne skuru go ndwatwes cyoko ira skuru chamatem tokwana twaserigu toira na skuru toika wige skuru na twate bwonje buchi kamara tuchibes chamatem amange twetera isachinde nkarengo kugende skuru mwaseriwa marama togwike skuru no yankabere twaserigu twategana mu chibes chamatem kero kenda se wiki nkarenga moko kwende class ngoya nandikira igo ngoya nanda na kinti watendire St John's mweresire abarimu mna mubwate michando ngo baeresa tole lakini mbali korora kero kende ayembo konyi kiora atake abariri baito bakoya sibiro bunebiga njengo saba batakonye wheelchair batakonye ni ndagira tokoli ne skuru banyara bagotakonya nakende kionsi kibarata class ngole 7 class 7 all right mwanchu wa murigereria INKA TV unamwigule nga mwana yiga nsachinde kerako gende skuru niga ko serio kurase skuru singenjo mbabwati bitokyo sabwati besa chisaine echokobere classim niga ko sabo monore 14 years niga ko sabanga ine tafadhali tokubakonye batwale wheelchair ya mamu mwabo erinde nena mamu mwabo nanyare kiba mutigire nanyare gukora kiranyare gwikonya gukora kindi biro bitatu kuri ndo mwana tigana kuburi sori muri ukaiga megantara gutika nkwana no na oyo mino monene naki muko handle mamu mino kimure nyomba kino chino mwana mukole mwese nabana bakamure nakibona muko chimwa mu handle nakimoko murugera sachine nakimoko kera muri skuru nakimoko mona mamu mino mbiyale tokara tore skuru twanyora nyanta masogetisiko twamanyora nyumba nyanta mwete kende gyansi kende yakonyora ita turu skuru kitwanyorire kina kitoko mwa igona nini muchi mwali yento kuru skuru mwaleta gochanga uniform what uniform tobugati tokobeka amachanja uche skuru ebitabo byo gusoma osibyo kulika bitabo tobugati byo kulika mwana nane byo gusoma wanchu muri ngete nga kwa igula nde kwirorera mangana yayiga konyo yumino karoche all right wanchu muri gereri ono mwana waye omutangani usomotangi acha Senge yiga onera mu mwabo nigo era mayanda manene sana singencho
nigo nere bono nere unganero motwe ase familia yiga Samaritan Samaritan group Esther Esther mekerengo what 16 miaka 16 what class ile ngole class 8 imekerenga kwa role mamo mino kariga miaka 10 kwa muri kariga nkira take amatego konye useba konye barusiri umusigo yugo tari gusabata konye ndagera ni bwiritia ni chiyanga abana bende school alright moncho murigereri nimeta nakongu gukwana sochina nakongu abana bakibona bayiga kubaboria maswali nakoneri kuri ndengete na mwarorire abana barega yiga somochyo yiga niga bara abana 6 abo muri batatu amona abaisike batatu nigo ntete barangere yiga ndi mubara bonsi erinde tumanye na kitogo kigokonya abana babaito kegera abana abaito bana bao nagira totana ki konyo yomino karoche omancho murigeria enere familia ngima ya Mong'ina kuna nere Gladys ne familia yo Mong'ina Gladys unorocheke kurwari no mwana okarenga mwana karengole onero mwana gatatu omwana okabere onero mwana omotangi onero ngagito mwana omokepi chiko chakega ya onero mwana omokepi nare ole per unit no kwa sempre biclass pipi per unity nero pipi tu bona bakonyoroka tinamanya gusana kibakonyoroka kurende ya nkranse rega yiga onayo ole per unit class rengole onayo class 2 oyo karengole mutangani asaba no mutangani asaba mura nakikorokia wago kwobure yo karengole bona se family asiba simwen speaker oyo kane right mwanchu murigeri mna mwaro lireiga konye familia yiga nere nyore go smile yakeyo wakonye chianga kora nyore wakonye uniform kora nyore wakonye none school fees kora nyore wakonye kende gions kora nyore tafadhali ayondigereti boniga kinga kechiga konye mino karoche ai nayo Mosamaria nyasa tomerego chia Senge yiga kiwa mukonyire encho wankonyire kero kwa mukonyire na eno konywase watoyo mino mokonye kare moyo on behalf of INKA TV amana bali bonsi pi bagerire ayayikere yiga gotambia mono wakambia mono na ndegenda kuri INKA TV subscribe ntogendere koba amangana amaya mnakoba mnagwata kurwase chingongo chonsi chagusi once again tinkweba kwa tenambia mono bali bonsi pi mwabere mogokonya kurumo chakano mboka chinga kechiga mitana boniga ngosomora somo buko ino na ino mokonye asimokonyara till next time chembanchite sana Kire